Yang namanya Entong yang mana ya? Siapa? Entong. Ah, ayo. Entong diminta wawancara jumpa artis di Studio 3. Nanti wawancaranya sama Mbak Gita. Wawancara? Iya. Yang lain silakan tunggu di lobi. Ya. Lobi apaan sih? Buah yang bunder-bunder yang merah ya. Ah, lo itu mah gohok. Mari, Entong. Samin Salim mana nih? Ada AC. Ino ya. KDI no. KDI. Iya yang dangdutan. Iya ya. Lela, janda yang paling pengalaman di kampung ini. Jenup. Ya udah deh kalau gitu Pak Lela, Pak Jenap, Entong sama Pak Lita pengen jalan-jalan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi, Ampo. Yuk. Iya bener, kayak yang di entu dangdutan. Siapa Mita, Lita, Prita. Ngomong-ngomong kayak pernah gue lihat nih penyanyi nih. Ini kan Pak Gita KDI, penyanyi favorit kita. Yeah. Paye-paye demek lo. Bantah kalau orang ngomong. Pak Gita, Pak Gita ayo siap-siap. Kita manggung malam ini. Mobil jemputan sudah ada di belakang. Oh, ya udah. Tapi sekarang ke rumah Entong dulu ya. Iya. Pak, yang tadi itu kan Pak Gita KDI kan? Iya. Kok sama ya sama yang di TV? Tong, makasih banyak ya. Selama ini kamu udah banyak bantuin kakak. Makasih ya. Tong, kakak punya undangan nih buat kamu dan warga di sini buat nonton kakak secara langsung di TPI loh. Tong, ini tiket bagi-bagiin ke warga lain yang mau ikut ya. Iya, Pok. Kalau seandainya warga yang lain mau ikut, ajak aja. Apa? Cuma tiket gitu doangan aja. Ini apa-apaan sih lu ribut amat perasaan. Nih, gue bagiin besok di musola, jangan khawatir ya, biar tertib. Ah, udah siap semuanya warga-warga ya. Sekarang giliran saweran deh. Lah kan udah dapat undangan, Pak. Apaan kok bayar? Bayar, lu kan mau naik mobil bak nih kan? Iya. Yang nyari siapa? Gue. Iya. Ya lu bayar ke gue dong. Pok, mobil bukan urusan Pak Sabar. Iya. Emang ini urusan Pak Sabar, tapi yang nyariin siapa? Emang kagak pakai kaki, kagak beli minum gue. Wah. Ya udah kalau lu nggak mau, udah sana nggak usah ikut. Berapa Pak bayarnya, Pak? Berapa? Berapa? 5.000. Tuh kan udah ada duit. Pok. Pok, ngutang gue ya, anak yatim. Oh, nggak bisa, nggak boleh. Bentaran. Lu lihat nih, gue sung. Ayo, mana lagi? Udah habis ya? Udah. Pok, sadar. Apa sih? Ingat kali itu ya, ingat sama dosa. Ini nih yang namanya sambil menyelam minum lumpur lapindo. Air. Udah, lu mau berangkat apa kagak? Ibu-ibu nyokap jadi artis. Lu TPI. Ayo, lumayan rezeki. Duitnya siapa? Bagi-bagi. Ah, diam aja lu. Ini rezeki gue. Tahu kagak di mana-mana kita kagak dibagi lagi. Tangan aja. Ngapa? Tangan gua. Ya, putus dah. Bego. Mata lu di mana sih? Ada juga tangan lu naruhnya sembarangan. Udah buruan naik lu. Ya udah. Gua mau pantesan banyak kagak kempes, Memet kagak ada. Waduh. Heh, biji karet. Lu malah ngedekem aja di situ sama perempuan, bukan bantuin gua. Enak aja lu, biji nangka. Lu, ntar gua ketinggalan, bego. Heh. Tugas kita sama, kita kudu nyari si Memet. Memet kemana? Nih, buset. Ya. Lah ngapa sih? Ini bukannya Memet. Lagi nanya sama Mr. Semen. Emang gua bapaknya, gua jedodin lu, sungguh terlalu. Jam Salim, Samin jam segini belum siap. Ustaz Somad juga lagi ngapain aja sih mereka? Iya, Be. Lama nih. Terlambat kagak kita ya? Wah, mana sih si Memet? Salim sampean mana? Lim, nunggu apa lagi sih? Aduh, Pak Ustadz, kurang atuh. Si Samin mana? Semen ini, Pak. Suruh turun cepetan. Dulu, Pak. Au, lu susah amat sih. Susah nih. Panas nih, aduh. Memet mana, Memet? Pokoknya lu cari si Memet sampai ketemu ya. Kemana, Pak? Nggak tahu, nanya gue. Gara-gara Memet lagi. Cari buruan lu. Udah jalan. Carinya. Lu ngapain di sini? Bareng-bareng sama gua. Iya. Tat, ini udah telat. Gimana Memet? Apa tinggal aja? Tinggal aja. Oke, jam. Kita tinggal aja, Pak ya. Ih, biarin. Ayo mau ngomong apa kek? Memet kebiasaan tuh anak emang tuh. Ngelihat dikit aja bersin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh ada yang nyaut ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener ada. Ada kan? Ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset. Gue manggil Memet, bukannya Mejret. Ah, gue ngucapin salam, apa salahnya sih? Udah gue ajar dulu ah. Buset. Bego banget. Tarik aja lu. Emang gue bandot. Met! Waduh, bujuk. Jangop di situ. Gini hari baru bangun. Sungguh terlalu. Aduh, kata orang lagi tidur. Rombongan semuanya udah ninggalin lo. Semuanya tuh udah pada berangkat ke stasiun kereta. Buset, lu lagi bego. Stasiun TV. TV. Maksud gue begitu. Aduh, teganya ninggalin Memet. Ah. Mana Memet udah masukin makanan banyak lagi. Udah cepetan. Yang lain lagi nungguin lu, noh. Bentar ya. Tong, salamin gue ya sama kita KDI. Kalau gue sama si Nasarnya ya, soalnya gue pernah satu kampung sama dia. Ayo Pak Sabar. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Assalamualaikum. Aduh, aku harus ketemu Parto. Kampung, Parto. TPI. Akhirnya kita nyampe juga ke TPI. Buset. Gede banget ya. Gue bakalan jadi artis gini nih. Ngapa? Selamat datang di TPI. Yang namanya Entong yang mana ya? Siapa? Entong. Ah, ayo. Entong diminta wawancara jumpa artis di Studio 3. Nanti wawancaranya sama Mbak Gita. Wawancara? Iya. Yang lain silakan tunggu di lobi. Ya. Lobi apaan sih? Buah yang bunder-bunder yang merah ya. Ah, loh itu mah gohok. Mari Entong. Lebih ya. Samin Salim mana nih? Ada pada aja. Bang, sini WC-nya di mana ya? Ya pasti ada lah. Lu tanya deh, teman ya. Ayo permisi dulu nih, lu nggak tahan. Ah, udah nih, bosen. Yuk, ngapain kita dianggurin? Kapan jadi artisnya kalau kayak gini? Yuk. Lu sih pada cetem aja nih. Gua mau ngetek. Jadi selama perjalanan Purbagita sempat menginap di rumah Entong? Oh, iya, bener. Saya senang banget bisa nginep di rumah Entong, soalnya keluarga Entong baik banget. Entong sendiri? Met. Kenapa waktu itu sempat menolong Bagita KDI? Kalau itu mah, Tong ngikutin ajarannya Pak Ustadz. Katanya Pak Ustadz, sesama manusia itu harus saling tolong menolong. Gimana sih caranya bisa masuk TV? Cari tahu, cari tahu. Kok Sintong bisa masuk TV sih? Gini, tadi kan Fatime, Topan, Entong, kan diundang studio. Nah,